Yo, kecek Uni tu tadi di situ tadanga laki sampilik. Laki sampilik, ya. Laki sampilik. Yang minta tadi siapa laki sampilik? Uni ko. Uni ko jadi. Cubo tanyo ko Uni ko, bara kiro-kiro anggaran laki sampilik tu? Iyo, kayak yang disabuik laki sampilik tu mah. Inyo ndak amuah bukan sampilik sabananyo. Inyo tidak namuah mangaluakan pitih percuma. Itu kan samo sajo. Karena kalau orang rumahnyo kadang-kadang hobinyo suko shopping. Itu cara berbelanja zaman sekarang tu model tu. Jadilah COD ko segala macam. Ndak harus payah-payah awak ka tokonyo lai doh gitu. Urang dulu badak pipa nomor 5 yang cak je. Inyo COD tu ndak ado zaman dulu doh. Ya kan? Pakai badak pipa nomor 5, badak Harmon. Ah, zaman kini ndak ado pipa tu laku lai doh. Eh, masih, masih. Masih. Badak pipa nomor 5 masih ado ndak, Bu? Masih ado, Bu, ya? Cuman jarang mamakai. Uni ndak pipa badak Uni doh kan? Ado. Uni ko G2G nampak di Tu kalau yang badak lamo-lamo cek lai mah, ado namonyo badaknyo Harmon. Ado yang pakai badak Harmon, yang model Pepsodent kotaknyo. Ado kan? Warna hijau, ah, tu warna hijau, tahu, tahu. Oh, abang ko pakai itu ko mah. Kalau untuk badak, kalau ilanyo badak pakai itu. Tapi kalau minyak rambuiknyo pakai yang botol kaco. Minyak kemiri cap tiga anak botak. Ado. Botol kaco ado kan? Tahu kan? Iya. Kalau hijau, hijau, ya, hijau. Kalau abang ko neo glowing apo, Cak? Apa? Kalau neo glowing. Neo glowing apo pakai? Ah, rancak pakai. Pakai se badak bareh. Itu, pakai badak bareh. Pakai se badak bareh. Bentuk topeng udah ko. Yes. Jadi tadi ada permintaan laki sampilik. Iya. Kita memang alah cukup lama tidak menyanyikan lagu ini. Cukup lama sekali, yes, ya. Mudah-mudahan lah ya apal. Tapi kalau tak apal, mohon dimaafkan. Nah, itu aja lah. Yang penting lagunyo. Yang penting lai masuak. Yang penting lai masuak itu. Yang penting musik ado. Musik ado. Muncuang manggarik. Muncuang manggarik. Nah, tu. Oke, oke, baiklah, dikasih lagu. Dikasih lagu, Laki Sampilik. Lik, lik. Eh? Dah. Caliaklah. Iya tu, ah. Mananyo? Rancak mukonyo. Muko yang putiah. Mukonyo, wajahnyo. Iya, wah. Oh, ndeh mande. Rancak mukonyo, putiah, barasiah. Iyonyo memang rancak juo. Atu den baa? Ya, kalau rancaknyo mah. Rancak dipangan. Rancak. Ya, rancak dah badak lai. Hei. Caliaklah kurik urang dah, alah glowing sadonyo. Yo, yo. Balilah den skincare dah, buliah den glowing pulo. Kok ndak putiah muko kau pakai se badak bareh. Kok ndak badak bareh lo, kok sajo jo ampaleh. Pilik bana udah mancaliak muko den lah kusuik. Aha. Apo udah tu sanang mancaliak bini bacilapui. Ka induak, induak, induak ka den agiah pitih saungguak tagak, pitih indak ka cukuik. Ndak cukuik, ndak cukuik jo kecek udah. Iyolah. Udah tu bana ni ndak bapitih. Kau tu balanjo-balanjo se. Alah rancak muko kau mah. Atu, alai. Iyo, mangajo lai, ado dibali badak lai. Nyo badak tu paralu dah. Nyo badak tu untuk Kalau indak ado badak, ndak pede den kalua doh. Nyo badak tu untuk urang buruak, kalau kau lah rancak. Ndak ado doh, dulu dah kecek den buruak. Hei! Giliran den ka mambali badak, dah kecek den rancak lai. Memang rancak. Cubolah jadi laki, jan pilik bana ka bini. Aha. Kok ndak ka tiok hari, agiah kandak gak sakali. Den, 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 muncuang kau lai. Jan asa malambai. Kau mangecek bana bantuak kau bantuak si Jundai. Dulu wakatu gadih bantuak den kami sabana rancak. Lah balaki pulo, mako karapai, mako bakara. Den, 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 muncuang kau lai. Manga kau tapetai-petai. Kalau nak ka rancak kau pakai selang sarai. La, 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 laki den sampilik. Abialah. La, la, muncuangnyo asa manggarik. Abialah. Model itu tu mah. Yo. Alah awak maabian inyo. Ha. Mambuekan kopi tiok ari. Ha. Magiah nasi. Giliran badak se banyak persoalan udah. Pilik aja se pilik. Kau tu cukup balanjo se lah, ha. Ndak doh dah. Uang sekolah anak dipikian lah. Nah, tu? Balanjo harian dipikian, nak ka babadak tu doh. Hei. Caliaklah kulik urang dah, alah glowing sadonyo. Baa tu? Balilah den skincare dah, buliah den glowing pulo. Kok nak licin muko kau pakai se badak bareh. Badak bareh lo kecek udah. Gosok-gosok jo ampaleh. Hei. Pilik bana udah mancaliak muko den lah kusuik. Aha. Apo urang tu sanang mancaliak bini bacilapui. Induak, induak, induak ka den agiah pitih saungguak tagak, pitih indak ka cukuik. Eh, iya. Kok ndak jo induak-induak ko, antahlah. Antahlah. Eh, nak ka maniko dah doh. Untuang ado induak-induak mah. Iyo. Makonyo jan pilih jo induak-induak. Tapi dulu kan, kito kan bajodoh kan, kan ado masalah kito dijodohkan. Ha, apo? Uda dulu nak nio-nio bana jo kau, tapi ndak pernah paso se, baa lai. Eh, itulah, Uda. Uda dak ado bersyukur mandapek aden doh. Dulu kau rancak, kini kau rancak jo, manga kau badak-badak jo lai. Cubolah jadi laki, jan pilih bana ka bini. Ha. Kok ndak ka tiok hari, agiahkan ndak ka sakali. Den, den, deh, muncuang kalai. Iyolah. Manga kau tapetai-petai. Iyolah. Jikok asa mangecek, usah kau malambai. Dulu wakatu gadih, bantuak den kamek sabana rancak. Ha. Lah balaki pulo, mako ka rapai, mako bakarak. No, no, no. Iyo. Cubolah kau bacano. Iyo. Batanyo kau dulu mah, kau rancak lah pado unto. La, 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 laki den sampilek. Ah, bialah. La, la, muncuangnyo asa mangango. Ah, bialah. Tuh. Nyo baa kok tibo di no, no, no lo lagu tadi tu? Ah, itu mode baru, versi baru. Jadi lagu ko dah lamo ndak balaguan. Ah, jadi, itu batuka syairnyo. Liriknyo baganti.